Kwiminyaka edlulileyo sakhe sahlala phansi satya amathambo engqondo. Safikelela ekubeni ukuba makhe siqale inkqubo. Nkqubo leyo izosifundisa ngesintu esi sethu. Safikelela ekubeni ukuba umntana lo ungamasiko nezithethe aqale. Kulapho ke mna nobhuti wam saqala khona inkqubo lena kunyanga yenkanga, November ngesilungu. Ngaloo mazwi ndithi inkqubo lena yethu halala kuyo kuba ifikelele kwiminyaka emibini. Camagu. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzontsonto. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu betshikelela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhalo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngembumlo ucondobe uxelo medem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula. Mandithathe elithuba ndizazise igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJona. Siyanamkela bakhona kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe, sincokola ngesintu. Kubhota Mzontsonto nguJola lo mphango omqengeba, inkomo zibomvu ithole lomthwakazi uWatshi. Negama lam ke libe lindivuma uba ndilimpondomise, ndinguMajola Yanda, Bhota Mzontsonto. Camagu. Njengoba sesitshilo ke sibuyile iminyaka emibini. Ithini ke ngoku into ndibona sokubekwe ndibona sekubekwe nesweta. Abantu bazawubuza uba zisweta ezitheni ezo, bafuna ukuchazela. Kusaqala nje sofuna sithi. Ewe kaloku funeka yaziwe into. Funeka yaziwe into ukuba zisweta ezi, malini isweta kanene? 330. 330 isweta. Ufuna nje sibe sesingene emxholweni nje. Masiyembo is iland ihoodie. Kukho imibala ngemibala, kukho umnyama, kukho ubomvu, kukho ugreen no brown. Uyazikhethela ke uba ufuna kubhalwe. Awuzikhetheli, ubhalwa ubuzwe. Awuzikhetheli, ubhalwa ubuzwe bakho. Masithi mhlawumbi ungumpinga. Umpinga uzawubhalwa Mpondomise because umpinga uphuma koMpondomise. Mhlawumbi ngubani Cirha uzawubhalwa umXhosa because Cirha uphuma kwabaXhosa. Njalo njalo. Ubuzwe babo ngamaXhosa. UmaXhosa omthonyama. Then thina sithetha ulwimi lwamaXhosa. Sibe singengomaXhosa bona xa bezibiza ngamaXhosa omthonyama. Asomanithethela nto yiyeke ngokuba kaloku asiyazi basithetha kanjani thina. Kaloku yaphelelwa ngenxa yezinye izinto ulwimi lwethu sawasilazi thina. Sikhona iintlanga ezisalaziyo ezazo. Kuphinde ke abantu bakuthi kuzawuba khona aprons ezizawuvela but sawumane siziveza ixesha liye liqhubeka. Kaloku ngoku siya kwixesha lemigidi. Funeka uthi xa usiya phaya uyokera uyoncedisa abantu basekuhlaleni kanye uye emigidini emtshatweni ube unxibe apron yakho ethi Masiyembo. Bekhona omnye bekhe andithetha naye siyancokola ke ngubhele so unzulu
so nje sincokolayo hayi man ndiyakubona uba wena so unguJola ndibona kubhalwe maJola ndithi hayi ndinguJola kaloku asikho esi siduko singuJola ntona athi hayi mna ayikho le ndithi no asikho phela sincokole athi thina kodwa phela senimthutha uba langa lokulunga ntona athi hayi uyandazi wena ntona fine yena bendibuza ngale nto uba khona omnye utata ongaphela engenelela uNxhosa yena lo tata abebuza uBhele ukuba khawucacise ke ngale nto Imbo kuphi Embo khacacise wona khacacise Embo kulapho sisuka khona indlela abantu bethu omakhulu bethu okhokho bethu bebesenza ngayo izinto kuSembo apho phela ndibekela kayi-2 kanjani kakuhle nosi samigrate yabo so ndiyamchazela uba uyayikhetsha mosibhele uba asihlali asisuki sabe sike salapha eMzantsi Afrika siqale enhla athi okay khona ke inhlanga pha ezithetha ilanguage ekuthiwa yi-Igbo Embo iqalele apho kulo Igbo ilanguage so naxa sithethayo sithethe nge-Igbo sesithetha nge-Igbo siyayazi uba kakuhle sisuke pha then ke ngoku Embo xa sesicacisayo Embo yonke into kaEmbo sibuyela kwiingcambu zethu hayi amlahlanga abesuthuko unangaphi ndabe bemchazela i-age yama mani umncinci for uba wazi izinto ezikangaka ntona abe mdala ngqondo hayi masiyekela ngolokulo ngibuhlungu kuba akakwazi ke ngoku yena ufundisa abanye kodwa ngoku uzokwazi ke ngoku njengoba ke efune singene apha kukho neskipa bethunani nesikhumbule nazo i-250 Masiyembo andiyazi ukuthi nengasinibanga ke iskipa sakhe tema ngasinibanga ngiqondela lokuba ilixesha lemicimbi nentoni manxibe yabo sesisinto enye into ndifuna ukuthi iphumile incwadi kaMandlela nisayikhumbula mos incwadi kaMandlela ndithetha ngayo ndisithi uphuma kwayo sizozama sikhe sidibane nayo iyachaza ke apha indlela zonke zokwenza oku kutya kuyabhalwa yonke into andizukule nto kuyichaza ndizayichaza xa sesidibana nayo kodwa ke incwadi lena iyafumaneka apha kule nombolo ivele apha ngezantsi namchazela uMandlela uba nifuna ithunyelwe kwephi indawo wena uhlalaphi uDisemba bethu uDisemba ngoku kuzophekwa uthweni funeka pha kula micimbi nipheka ukutya kwesintu ningapheki salad zantoni hayi kodwa ke bethina ayikho into soyithethe ninzi namhlanje size nje uzonicela uba sibuyile kwisiqondo sethu kwinkqubo yethu yesihlanu alibhuta ngoku yesihlanu sizamile ke bethunani sizamile xa sike safika kwiminyaka emibini sisenza le nkqubo nakhona nikhumbule sasitshilo ukuba inkqubo lena siyenza ezibhokothweni zethu asincediswa yiloo nto ke sikhe sithathe ikhefu silungise sizama ulungisa apho naphaya benikhe nakhalaza nathi masifune imike sazame imike nantso ifakile kuba ndiye ndithi nguye ongavakaliyo makahle mayihlala pha kuyo mna elami ilizwi kodwa ke siyazama bethunani khona ke imibuzo besikhe sayibuzwa sozama uyiphendula yathi imibuzo emibini ensayibula eminye sawuzama abantu ngohlobo hlala kwenza ngalo xa umuntu ofikayo sizama uba ancede apho nalapho ngiyokuqala besithini kale nombuzo befuna ukwazi umuntu uba ungozikhali amaqoqo ewe basukaphi amaqoqo tiyeka bakwaXhosa ngaba kwayisiduko sabo siyabachaza uba okay no bingaba bempi kwaXhosa so ngaba ngaba benza nee-weapons zamaXhosa otiyeka baqoqwa oJojo
kwaJojo ngabo abo basuka kwaXhosa maxhosa omthonyama maxhosa omthonyama andikwazi ungena nzulu ugqithi ke because nami andingomxhosa omthonyama so andizokwazi ndithi ndingena nzulu kanti ndiqhutye apho nalapho yabo kodwa into endiyaziyo amaxhosa omthonyama kwaye besaziwa ngokwenza izikhali zekumkani nemfazwe kulapho kwaphela bethiwa ke kwathiwa uba ngozikhali ngoba badume ngezikhali lo khona beke wabuza ngemfukama emdaka ngandiyakhumbula mkhoza kule nto eyichaza into yemfukama emdaka langathi uba akazongena kuyo kwangoko ne umama hayi urhadebe langathethwa ngerhadebe into yomfukama ewe ithira ngirhadebe zange angene kuyo urhadebe ngathi akafuni ungena kuyo kwangoko kalo maze funeka sizame mna ndicinga uyathethwa wayicacisa kalo maze funeka sizame ke umntu onosicacisela ngayo imfukamo leyo mabe rongo kakhulu nale yoyikekayo yoyiko ne nandithela kuthiwa xa kusiya imfukamo emdala aba yodora lo sadestin urhadebe ligqirha urhadebe zangayifuni ingena xolweni bakuthi urhadebe ligqirha but urhadebe zange wafuna ingena so icacile uba yodora yho hayi andizazi ezinesifaka kuzo ngale mfukamo uba imfukamo emdaka uba yeyodora good people alo masina abantu bayengathi ndisenze imfukamo emdaka apha endlini bahambe bayenza hayi andizoyazi hayi asiyazi nale ayithethayo akaqiniseka andikho sure sake sikhangele umntu ozokwazi usicacisela kahle ngayo enye umbuzo ongqosini bekhona umuntu ebekho wabuza ngongqosini ne ongqosini into endiyaziyo uba bakwesasizwe esasike sathetha ngaso naso uba ekutheni zabe imane edibana into ezirongo ongqosini bakwesasizwe sukwini ogqwashu ongqosini amagqunukhwebe so zasithethile ngamagqunukhwebe at least ukuba okay amagqunukhwebe but then uphinde uyicinge ukuba andibambi kahle yonke umnombo wabo because amagqunukhwebe nawo anabo bulawo nobuqhakanqa obukubo so awuzode uyibambe kahle into yabo until ude uncokole notata omdala mhlawumbi owazi nzulu ngamagqunukhwebe ngomnombo wabo kahle then ayicacisa almost yonke sonke isizwe sakwaXhosa sinayo into edibanisa neqhakanqa cacile kaloku kuba kaloku ngabe behlala ngaloo mazi sonke laa nto ayithela mntanqi sonke siyazalana in a way xa kubanjwa kwizizukulwana sesithathu awukwazi uba nomntu osekwisizukulwana sesithathu funeka ube sisizukulwana sesine ngokungabanayo ke ngoku niyava sijola nabantu bakomakwethu into enezenzayo nawe suzikhupha sebalungile nabo hayi ke thina ayikho into ezoyithina sinechaza uba kuzokwenzeka ntoni kodwa ke sesiqalile siyaqala ngolu hlobo izawumane iqhubekeka ke njalo njalo but kodwa siyawuchaza naxa sesiqonda uba hayi siyaphumla kule indawo sinixelele uba abantu bakuthi sisacela uthi qha kancinci imaqala njengoba sile nto singena kwinyanga yomnga thephi igwijo kaloku igwijo lazi xa sekuzawuphuma ikhona amagwijo waziyo nje basizawuyiwa kwezi endicinga nqondo no andimthetho nongazazi iingoma no amagwijo endiwaziyo ngamagwijo ngokutyanda because mane ebuya kanye wakho igwijo eli kuya yho ndingathi ndicule ezintwana zicwaka zingalazi nolazi elo gwijo so nakhweli ndilifunayo ngoDisemba eli likaSpii elithi Makazi libele qha balithini kodwa xa seliqalisa ndiyaliva Makazi ntontontontonto ndilibele kodwa ke zalikhumbula kwelinye isiqendu sethu sesibini zokhumbulila kodwa ke bekhe ndabona enye into apha kuthethwa ngomqombothi ubuyazi uba abantu abanintsi abayazi umqombothi uba wenziwa njani nam andiwazi nje umfana kaloku wena ufuna nawe ayisoze ethi kanti uba waveske
wamazi usemncinci igqithi nawe umaze ngokusomdala umqombothi baninzi abantu ngoba abangawazi bekunyanzelekile uba ndiwufunde ndiwenze ndawazi ke ngoku ngoba bendicinga into yoba abantu kufuneka sizame ubabonisa into yoba umqombothi wenziwa njani bekho nje isiqinto apho sobonisa uba kwenziwa lena kudityaniswe lena kudityaniswe nale bendothuka abanye abantu bafaka ubulongo emqombothini uyazi ngiyakuxelela inyani ndazixelela uba njengoba simane sihamba sisenayanda le miqombothi awuzoxelela uba kuzotsala lo mqombothi sujule ubulongo njengoba abanye bethi abafaki inkuni xa bebilisa amanzi bafaka ubulongo abanye baye bathathe nobulongwe kuze uzobila umqombothi ufake phakathi khena izibuzo ngqondo noba unuki ke xa usela awuzonuka nayilonda abanye bephathwa nazitsala zezazini hayi mani manje amazimba itsale nawo niyele nani niphinde nidrain ungathi yiyogathi lona utsho kamnandi papa yini kodwa sizozama bethuna ukuthi ndiwufumane ilento isiqondo sithetha ngomqombothi awufuni uthengisa incwadi yakho ke phamba sihambe akudala abantu bayibona incwadi yami ndiyazi uba kuthena ngayithengisi niyikhumbule The Lost Diary of the Queen yeyesilungu kodwa inkqubo yethu yeyesintu kodwa ke kuba inguye umbhali umuntu lo sihleli naye incwadi lena iyafumaneka nge-200 be-260 xa ukude neRhawuti iJohannesburg South okanye iQonce be-260 ke ngokuba izawube ithunyelwa ngopeksi ukuba mayiyofika kuwe kuPepa okufuphi nawo Amako Mzontsundu. Amako Mzontsundu siyabulela ke ngenkxaso yenu sithi qhubekani nisubscribe nichazele nabanye ukuba basubscribe nibaxelele bethunani ukuthi amasiko nezithethe abuyile mababukele qho ngoLwezine. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Amaka azasigcina athumele izidalwa zemimoya engcwele zincokole nathi ethongweni izilo zisikhosele. Amako na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu. Khumbula Mzontsundu eli ixesha lelethu.